Jeremías 7:23 Junaq 20 minuut qatzol li raatin li Dios. Wi tink'e raj meer oraq jun oraq wank ta nakatchapa'on. Chanchan ta neke'xik sa' restaurant li qahermaan ko neke'xchoy ta chaq. Pero naq sa' rochoch taak'e re, toj reetal naq piq' sa' li plato. Amén. Ma xataw? Qilaq jo' tz'iib'anb'il sa' xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej, K'ajolb'ej ut Santil Musiq'ej. Li k'a'ru kinchaq'rab'iheb' wi' chaq junxil, a'an a'in chan. Teeb'aanu li k'a'ru ninye, ut laa'inaq lee Dios, ut laa'exaq intenamit chan. Chexwanq, amén, chexwanq jo' ninye re, re naq us tex'elq. Chankin reheb'. Ab'anan eb' a'an ink'a' ke'raj xb'aanunkil li k'a'ru kinye. Ke'xkawub'resi b'an xch'ooleb'. Ke'xb'aanu li maa'usilal li neke'raj xb'aanunkil xjuneseb'. Ink'a' ke'ab'in chiwu. Q'axal chik naab'al li maa'usilal ke'xb'aanu. Raatin li Qaawa' Dios. Chinub'aakib'. Xawab'i, jarub' minuut tink'e li raatin li Dios. Hermano, hermana, creo que li wanko arin aj paab'anelo. Tz'iib'anb'il qak'ab'a' rik'in li Dios sa' li hu. Ma sa ch'ool rik'in a'an? Con plumas de oro mi nombre está escrito. Moko rik'in ta lapicero bik ink'a', rik'in li oro. A'an wa chik laach'inal DPI tz'aqal mas nakara. Ay, me ch'ay DPI. K'a'ut naq nakara la DPI? K'a'ut? Porque wan xtz'aq, wan naq b'aanu aawik'in. Wi tate'xchap polisiiy, b'ar wan li neke'xpatz'? Laach'ina k'ab'a' sa' DPI. Entonces, laj paab'anel wan xloq'al naq wan xk'ab'a' rik'in li Dios sa' choxa. Por eso, yo xyeeb'al raatin li Dios, ab'i chi chaab'il. Wanko arin sa' xk'ab'a' li familia re b'antioxink, pero ab'anan li b'antioxink naqanaw chi xyaalal chi chaab'il k'a'ru li b'antioxink, pero li Cristo yo xyeeb'al, li Dios yo xyeeb'al reheb' lix tenamit chan. K'a'ru pe xk'e li Dios re lix tenamit? Amén. Ma wankex arin? K'aru kixk'e li Dios reheb' li xtenamit xawab'i? K'aru kixkanab' reheb'? Chaq'rab'. Ut k'aru naxye li chaq'rab' wank sa' laawuq' anaqwan? K'aru pe te'xb'aanu li tenamit? Ab'i chi chaab'il. Teeb'aanu chan li k'aru ninye. Wi teeb'aanu chan, us tex'elq. Inyaq aawe, moko re ta xaq aatinak chirixeb' li po'ri qas qiitz'in, hermaan aj paab'anel wankeb' chaq aran, ink'a'. Es que a'an li xyaalalil. Por eso naab'aleb' li qas qiitz'in aj paab'anel, hasta aj paab'anel yo chi b'aanu re, Ink'a' chik najultiko' re k'aru xye re xb'aan li Yos naq kixchap li xb'e. Kixjelo li xch'ina muchil, wi sumal xt'ik kixk'am ut majaru sumal xxaab' kixk'am jun ajwi' li wank chi roq. Pero maa'an xwulak b'ar kixwulak Estados Unidos ink'a' xe'xtz'eq sa' b'e. Pero k'aru xye li Dios reheb' a tenamit naq xe'el sa' ochoch? Laa'in tink'e aawe, laa'in tatink'e chi wulak, laa'in tinb'aanu li yookat xpatz'b'al. Entonces Dios kixye, pero misach sa' aach'ool. Li k'a'ru naxye lin chaq'rab'. Naab'aleb' aj paab'anel yookeb' chi kamk aj paab'anel Estados Unidos. Naab'aleb' aj paab'anel yookeb' xkanab'ankil rixaqil aj paab'aneleb'. Naab'aleb' laj paab'anel yookeb' herman chi kalaak. Chankeb' ru le' kama'aneb' aj xkok'al ayi'. Yookeb' chi kalaak li saaj winq b'ar nachal xtz'aq Estados Unidos. Li saaj winq anaqwan yoo xk'utb'al xwinqilal chiru xtz'aq li yoo chi chalk Estados Unidos. Naxk'e xwankil maa'ani nawulak chiru. Ah, laa'o si wank qamoto, wank qakarro, ma toja' talex toq'ob'ex chajneb'a' chan neke'xk'e. Ma wank xchaq'rab' li Yos sa' xch'ool a'in xqawinq a'an? Ink'a' chik. Ut ma us taa'elq? Ink'a'. Xawab'i, xkam chaq le' b'aan accident, kixpik'a re chiru roqechal li luz. K'a'ut naq kixk'ul chi kaman? Moko taaye ta es que li Dios k'a' xixril inkach'in, maak'a' aj xinloq' jun xmoot pastor. Loq' xmoot li pastor, loq' xkamion li pastor, pero wi ink'a' nakab'aan li xchaq'rab' li Dios, moko a'an ta karan yo chi kolok aawe rik'in laamaak. Maab'alaq'i aawib', hermano. Ah, laa'in b'i'an qak'e qadiezmo, naq tal ch'in ink'e indiezmo, pero kinumtajenaq chaj borrachero, chaj hob'onel, chaj tz'eqtaninel. Ut naxatwank chaq laat hermano Dios, a veces maak'a' po't kachal sa' templo. Maa'in po'ot jun ajwi' xhoy ru k'a' chi tink'am sa' martes. Ut anaqwan naq wank chi k'aru aawe. Ha, nakakib' xpo't hermaan mero mero kub'enaq tz'aq eh chinkib' xpo't hermaan. Mawk naq xloq' li re xsum aatin. Mink'a' kiwank li roq ruq' xsum aatin loq'al xpo'ot ruuq, pero aran xatwank chaq. Amén. Aran xoowank chaq. Por eso yo xyeeb'al raatin li Qaawa' weent xqab'aanu, porque li xe'ko Estados Unidos ma chiru li che' xe'patz'ok. Ma chiru qawa' San Judas xe'patz'ok hermaan. Ma li qana María yo xyal María Colín, María la xna li Jesús, ma chankeb' k'a' xe'xye Jesús. Nayaab'ak us ta ink'a' xyalom yaab'ak toj aran xpiq'ib' re yaab'ak sa' chiru xmama' ut chiru altar. Malaj tik'ti' ninye. Dios, hermaan. K'a'ut nakayaab'a hermaan sa' laawochoch? Yo chik inyum, xko' inko', xko' lintuk, jo'kan ninyaab'ak chirix. Twank naq maak'a' tk'ul, jo'kan naq yo chi yaab'ak tuqtuuq q'oqyink, nahu'hut chi yaab'ak oxib'o re q'ela. Ut naq xwulak, ma yo chi yaab'ak hermaan? B'ar xkoho? Xwar. Ut us raj ka'ajwi' raj war yook xkanab' chaq sa' kult. K'a' chi naxra li Qaawa' Dios? Li xtenamit li Dios ilb'ileb', wentinb'ileb', osob'tesinb'ileb', maak'a' neke'xk'ul. Porque naxye sa' li Salmo, ab'imaq chi chaab'il, li ani wank rik'in xwankil li Qaawa' Dios, ani wank rub'el xwankil li Qaawa' maak'a' tixk'ul wi te'kamq 1000 malaj 7000 chan b'ar pe' chak'atq. Pero laa'at chan, hermano, ma taaraq kamk wulaj? Dios, hermano, jun ma kuwet inpan xinyiib' anaqwan kete't raj wulaj. Pero wi ink'a' nakawaj ikamk, li najt te'wanq sa' ruuchich'och' a'aneb' li xtenamit li Dios. Wankeb' anaqwan yookeb' chi yaab'ak ak wankeb' chi sa' tz'alam. Toj sa' tz'alam xtehe' rilob'aal naq wank pe li Dios wank sa' choxa chi ilok rilb'al. Naq k'a' us yo, anaqwan naxye naq wank Ayos, hermaan, tijon chaq chiwix naq tin'elq sa' tz'alam tz'aqal tink'e jun inpromees, k'a' put ru taak'e tz'aqal tinloq' junaq aab'eleb'aal, hermano Efraín. Laa'in moko ninpaab' ta na'leb' a'an, hermano. Yaalaq ink'a' naxnaw lin Yuwa' choxa. Porque ilomaq hermaan, a'an wa chik li Yos sa' choxa hermaan, naxnaw k'aru tqab'aan wulaj kab'ej, ya nakooxse'e taaxaq li pool. Aran ut k'a na'el sa' tz'alam. Xk'e jun po, xk'e wiib' po, k'e oxib' po, ket jun chihab', kunab'i ta xtij aj Efraín. Ninb'oqat chi jalan hermaan. Taab'oq ta wi' wi ink'a' usaq laana'leb', ink'a' taakanab', b'oq jun mayaq aj aj tijonel, moko elkaq ta chaq aawe. K'aru pat'isinq qe sa' li maa'usilal? K'aru pat'isinq qe hermaan sa' li majelal? Li xchaq'rab' li Yos naq tqak'uula chan. Li b'ihomal re li Yos. Pero a b'ihomal a'an wan ajwi' xtojb'al li rix. B'ar wan hermano, kanab' li maakob' chan, kanab' li maa'usilal, li hob'ok, tz'eqtaanaak, xelik uuchink, kaqalink chan. Kanab'. Ah, la cara mama kub'enaq xtz'aq ak'ela xik'a chan. Qlaqilqelo 300 mil chan. Yos la hermano kutaak'ut qaxutaan chirix qatem kachok'oq baran ut maak'a' chi xb'onol chan neke'xk'e. Ut li welin pe nalemok ninxaqab' chirix li templo. Ink'a' taxaq sach sa' eech'ool li xchaq'rab' li Yos. Wi teeb'aanu chan li naxye li waatin chan li Yos, tink'e wa, tink'e ruk'a' chan ut ink'a' texink'e chi yajerk. Numtajenaq anaqwan li yajel. Yajeb' aj chi li tenamit anaqwan. Pero k'a'ut naq yajeb'? Kama' chin xyeeb'al aawe, a'an yal li re k'aru tb'aanu. Loq' jun xoma b'osiin malaj jun ma xan ray sa' ochoch. K'aru yoo chi sa'? Ma prédica, ma alabanza, ma yoo chi pisk'ok sa' sa' rochoch. Yoo chi pisk'ok puro mundaan wan chi sa'. Ani pukinaq nak'ehok a la zona qana' hermaan, kochi ha'an lin saaj winq. Neke'xk'e. A'an lin saaj ixq neke'b'aanu re. Laa'in neke'kixaaq chan. Toq'ob' aawana'. Sa' ch'ool naq us yookat rik'in laawalal aak'ajol aak'e xlesens. Amén. K'a'ut ma saj kalajel la chofer hermano? Ay, en chofer bian. Pero in yagaye. Kutiate li Dios. Ah, bueno, aj kalajel la chofer, pero la tajpaab'anel maak'a' tinb'aanu re machaq li Dios. Dios hermano, aran naqak'ul li sach laa'o. Kalajel nak'amok aawe ut laa'at pero yookat chi tihok sa' aach'ool. Ma tatrab'i Dios? Porque a'an li nakak'e chi k'amok b'e li maak. Ninra linchofer, us ta kalajel pero ninra, ninxk'am yalaq b'ar ninxik. Toq'ob' aawu. Wi taak'ul accidente, maak'e xmaak li Dios. Naq teek'e b'ayaq li tz'ub' aj q'em sa' xyanq li chaab'il chan laj Pablo, k'aru pe naxk'ul li chaab'il q'em? Naxtz'ub'ores chan. Naxk'e chi ch'amo'k li xkomon. Ma taawaj junaq aachaab'il ochoch? Ab'i li xchaq'rab' li Yos ut tatb'ihomo'q. K'uula li xchaq'rab' li Yos tatb'ihomo'q. Jo' kixb'aanu laj Job, laj Abraham. Abraham chuxre, ayi' moko tatwosob'tesi ta. Ayule chuxre, ani xtaqla re? Ha? Ani nekenaw? Li Dios. Naq xye li Qaawa', ani ana ma wank chaq al Estados Unidos? Naq xye li Dios, tink'e xnumik. A veces nasaho ch'ool, a veces ink'a'. Pero xik're inkach'in, ma twich ru, ma tinxtaw chik a Dios, chankat li Qaawa'. Ma tinxtaw chi sa' wochoch, ma yo'yo'qin ta wi' natsuq'iiq chaq. Kama' xb'aanu li xyuwa' laj Abraham, ra xreek'a. Kixye re li xkach'in laj Abraham, kixye li yuwa'b'ej, Ma yaal chik naq a Dios yook aawe, Maria taawaj ixik chan re li xkach'in Maria taawaj xch'a'ajko' li yuwa'b'ej. Pero kixye chi kama'in laj Abraham, tento tinxik porque xwab'i xyaab' xkux li Dios. Xe'el laj Abraham, ab'an re xikik xe'ko. Xe'ko. Pero moko xko' ta chi kalaak, moko xko' ta xsik'al xsum rixaqil aran, ink'a'. Ojo put anaqwan wiib' po, oxib' po kisahi' xch'ool sa' WhatsApp para junes amor, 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 k'e jun po, wiib' po, oxib' po, ut naq xwulak kaahib' po, maak'a' chik amor. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? chan chi chaq re. Xrixaqil xb'eelom, maak'a' chi sa' xch'ool, x'oso' chikan. Ut neke'xye, lajeeb' chihab' tinxik qana'. Uxaq b'i, ma taakuy aakib'? Ehe. Ma maak'a' taasume? Maak'a' chan. Naq ye chi xjilaq re, ma ma jo'kanaqat ajwi' laa'at? Kama'anin laa'in chan, tinpaak'a maak'a' laqajwi' laa'at wank xkilob'aal sa' aab'een. Tz'aqal tink'e aafoot sa' perfil re Face, re TikTok, re WhatsApp re naq maa'ani chik tinwil chan. Xk'e b'i'ana jun chihab' wi' chihab' ajwi' y después b'ar b'ar xko' laatumin aqawa'chin k'a yank'a chaq intumin. Maak'a' intrab'aaj chan chaq aawe. Maak'a' intrab'aaj. X'oso' intrab'aaj. Ut laa'at li poor xatko' ru maq' pastor. Pastor, maak'a' xtrab'aaj insumatin. Sora tikti'ik yo chaq la sumatin wan xtrab'aaj. Porque aran rik'in tumin yo'yo li winq li ixq aran. Maak'a' wi' chi b'alaq'ink laa'at. Wi maak'a' chixtrab'aaj es que naxnaw b'ar yo xk'eeb'al. Matpo' xb'een asumatin tulaq sa' ochoch. Asa la ch'ool. Misach sa' ch'ool li chaq'rab' re naq us tex'elq. Ma tqaj ta xa naq wanq rahilal sa' qab'een? Ink'a'. Qaj laa'o sa' qach'ool, wanq qakawilal, wanq qametz'ew. Maak'a' junaq xnimal yajel chal sa' qab'een. Yaal naq chal yajel, moko ink'a' ta. Porque laj tza a'an li qa'enemigo. Amén. Laj tza a'an li xik' na'ilok qe, ma wank ta laa wechkab'al ink'a', wank ta laa hermaan ink'a'. Kixik' ta wi' laa hermaan, es que laa'at wank aach'a'ajkilal, wank chik laj tza k'a'. Amén. Por eso, ane pe li qa enemigo, herman? Ah, tza. Ut apo kiwan ka tza anaqwan, herman? ¿Ah? Chirix inxik chal herman. Amén. Por eso, qak'uulaaq li xchaq'rab' li Dios re naq us too'elq. Wi ink'a' naqak'uula xchaq'rab' li Dios, yalaqo re se'ek. Ma taawaj naq tatxse'e li hermaan li tenamit? Ha? Malaj te'raj se'ek? Ha, naab'al neke'xb'aanu naq wan naq ch'utch'uukeb' chire ha' neke'xjap re chi se'ek. Ha, haya. K'a'ut neke'xse'e hermaan? Neke'xye laa'in xinexse'e chaq. Por eso laj paab'anel matse'ek jo' a'an, porque a'an neke'xjal ru li tenamit. Wi laa'at aj paab'anel, mik'a' tinse'eq hermaan, tatse'eq, naxye li Proverbios. Li saasa xch'ool chan. Chan b'ar naxye? Ut laa'ex wankex chirix li saasa xch'ool. Se' na'ilok. Moko xlet'exo ta li xpeekem b'ar xjosq'il ink'a' chan. Se' na'ilok chan. Entonces, li se'se' na'ilok es que naxk'ula raatin li Dios. Kama' taaye li qeman, en las luchas y en las pruebas, tinkanab' machan, tink'e inch'ool. Moko ta tinkanab' ta. Maak'a' nawaj wi' k'a'ru te'xye chiwix, k'a'ru te'xq'ab'a chiwix, k'a'ru te'xye chiwix Qaawa', pero tink'e inch'ool. K'a'ut? Porque nink'ula laa chaq'rab'. Li hermaan wank Estados Unidos li naxk'ula xchaq'rab' li Dios, maa'un wulaj tkalaaq. Porque naxk'ula xchaq'rab' li Dios. Naab'al neke'xye, tatxik ra Estados Unidos man Efraín, pero mare taajot' aana'leb'. Chan tinjot' ina'leb' naj k'anjel. Amén. Wankeb' a obrer xe'ko'ran, xe'kalajeb' chik, pas ya xraj taawil. Wankeb' evangelist, wankeb' profeet, yaal hermaan, wankeb' profeet xe'ko aran, pero wank chi xtatuaaj a profeet. Nawil laa'in hermaan, ninnaw ru taawil, kana ninye. Wank jun hermaan toj saaj, nawulak sa' Radio Fuente de Vida. Pero eb' hermaan a'an, laa'in maajun intz'eqtaana naxnaw li yuwa' sa' choxa. Li twulaq junaq k'anjel maak'a' ninye chirix, pero wankeb' neke'xye, K'a' xjoonal? Pero rin ink'a'. A' tana li Dios naxnaw k'aru tixb'aanu rik'in. Laa'in maak'a' inwankil re xyeeb'al ma tk'anjelaq ink'a'. Xyiib'aq rik'in li Dios. A'an ninye rin, xyiib'aq rik'in li Dios. Entonces, xko Estados Unidos, como xichap xikik anaqwan, pero anaqwan sa' Facebook, moko aj paab'anel ta chik. Profeta. A'an li mas ra, hermano, reek'ankil naq ak xanaw ru li Dios, ak xayal xsahil xloq'al li Dios, nakanaw xsahil lix wankilal li Dios, tojo' naq taakanab' chan li Biblia, laa'in tinkuy aamaak chan li Dios, chan li Jesus, pero li Santil Musiq'ej chan, a'an ink'a' chik chan. Ink'a' chik. Pero k'a'ut naq ink'a' chik tkuya xmaak b'aan Santil Musiq'ej? Porque li jo'k'ihal wankeb' sa' li Campusanta anaqwan, ani pe' te'waklisiinq re? Ha? Li Santil Musiq'ej. No sabéis, no sabéis que somos templo. No sabéis, no sabéis que somos templo. K'a pero aj templo li wank qik'in. Santil Musiq'ej. Xawab'i b'i', laa'at chi yaal aawe, wi laa'at aj paab'anel wankat sa' ab'l aj tenamit ut xayookat xkalaak, ma wank chik Santil Musiq'ej aran? Maak'a' chik. Ut k'a' pe ru chi nakawoyb'eni? Tojb'a-maak. Aran ut naxye, wiib' wanqeb' xe'warib'. Li winq li mas kala naraj, tkanaaq. Ut li ixq napisk'ok, naxk'e xch'ool, chik. Ut jun chik. Pero wi nakatpisk'ok ut mas josq'at, tatkanaaq. Ut laa sumaatin yal najulumub' rib' rab'inkil laa josq'il sa' ochoch, chik rik'in li Dios. Pero wi ink'a' nakala, ani put iloq we sa' k'al ink'am wi oxib'aq we. Ut li Santil Musiq'ej, ma yookex xb'alaq'inkil? K'a'. Por eso, weent chiqab'aanu mosach sa' qach'ool li xchaq'rab' li Dios re naq b'ar wanqo wi tk'eek'aq li trompeta, aran tooxik hermanos. No importa wi wankeb' chaq Estados Unidos, wi yookeb' xb'aanunkil li raj li Dios, aran chik laakach'in. Ut ink'a' kitqab'alaq'i qib', le' tqil qib' sa' choxa, k'a'. Aran junajaqo chi chi musiq'ej. Dios k'e aach'ool at wixaqil, le' chi tqil qib' sa' choxa. Hermano, laqat chi xsumaatin li Cristo. Amén, hermano David. Naab'al li xye, qak'e qach'ool hermaan, wi tqak'e qach'ool toj le' chi tqil qib' sa' choxa. Mare novio chi twulaq sa' choxa, maa'un ah, chook'ulunk qak'ehaq sa' li qanoviazgo, muchaqat re. ¿Ah? Por eso, sa' choxa, hermano, junaqaqo chi chi musiq'ej chan. Ma sa laach'ool? Entonces, mosach sa' qach'ool li chaq'rab'. Wan jun li b'ich, hermano, hay una ciudad en el cielo que tú puedes conocer. Las calles son de oro, el mar es de cristal, no hay necesidad de sol porque el Señor la ilumina. Allí quiero estar, ahí quiero estar. Sana con mi familia. Con mi esposo, con mi esposa, con mi familia o con mis hijos, chan. Ut eb' laawalal ni siquiera nakak'uteb' chiru li us. Chan taawaj te'ch'ut naq aawalal te'ul sa' choxa ut numtajenaq chaq kalajel, chaq payonel, chi payek, hermano. Yaj sa' wixqa'al k'a nak'ame', ya yo xyalinkil jalan jalanq. Xe'xnaw naq ak innovia a'an, xkanab'aak xb'aan a'an. Ak xwaatinab' ke'xwa ixfoot, wa ixfoot, wa ixfoot ix Marta. Xril li xnovia, entonces, adiós xinwami, wanqat aran, chan chan chi li jun re, xixkanab' kichik. Jalan chi tixsik chan, tatkanaaq. B'eyal kukama' tan xwan li k'ame' li k'amok junxil hermaan. Dios, hermaan. Ya tz'aamanb'ileb' li ixq, hasta wan li winq tz'aamanb'ileb', maawab'ihom man. Wankeb' li winq neke'tz'aamak, ex hermaan junxil. Julaq junaq li ixq tz'aamank man José David jun kamara sa' xtimet junxil, ma taasume chalat. Ha? Wankeb' hermaan kutikti' ninye. Lee nasach inch'ool rik'in rab'inkil ma yaal ut yaal. Ut anaqwan ma neke'tz'aama chik laawe? Dios, a'an a'in x'aweeleb' a'an li padrino, li madrina. Jo'q'e put xek'am eerib' sa' celular. Ma chik sa' choxa ink'a' us tb'aanu? Usta solista, usta cantante, kiyo xb'aanunkil, tkanaaq. Ewas hermano, kaw li paab'ank ex tenamit. Li evangelio sa xk'ab'a'inkil, pero kaw xk'amb'al. Kaw taawil, kolega laj xam xam, kolega chaq laj laj k'ap chi xk'ab'a' neke'xye naq ta. Pero laa'at maakanab', qak'e qach'ool. Xaqab' laawoq hermaan, nawaj b'aanunkil li aatin a'in. Después kanaré xjondé mano pastor, a'an b'aanuq li acción de gracias. Nawaj b'achuchikil li chaq'rab'.